Axel, góð byrjun í fyrsta mótinu. Já, þetta var bara óskabyrjun í þessu var ágætis vindur og smá rigning, þannig að þetta var alveg ágætis aðstæði til þess að skora svona. Þannig að þú ert nú, ég held var að koma sólin í Ameríku, kemur hérna í rigninguna, þetta, þú ert kannski vanur svo kvalerinni. Já, maður vanur svo kvalerinni, ég meina ég var að koma úr verði þar sem ég, hérna, ég var eiginlega svitnað mikið, þetta er eiginlega svipað eins og þeir núna, þannig að maður er svona aðeins vanur þessu. Hvernig er völlurinn? Völlurinn bara mjög góður sko, það bara undan vetri og svona og fyrsta mótið þá bara grínin rúla fínt og mikið gras og þannig að þetta bara mjög gott. En aðstæður svona frekar er veður? Já, já, mjög hérna, áskorandi aðstæður og við þurftum þetta að spila skynsamlega og vera sniður á vellinum, þannig að ég meina þetta var ekkert auðvelt en þetta hægt. Hvernig lagður þú hringin upp? Ertu að slá með dræfinum eða getur það að víða hérna? Já, þú getur alveg hérna víða sko, þú getur alveg leiftir aðeins og getur mist boltan hér og þar en ég meina þú verður bara skynsamur í kringu grínu og svona mátti ekki vera að setja í erfiða stöður og svoleið sko, þannig að ég náðu að gera það vel í dag en Svona solid ringur bara hjá þér? Já, bara mjög solid sko, ég var að reynda að setja ágætis mikið að púttum í þannig að það var ágætt en annars yfir höfu var þetta bara mjög solid, var að hitta mikið að grínum setja með ágætis færi og svoleið svona, þetta var bara fínt Hvernig leggst þið að vera að spila svona þrjá daga, 18 á dag? Heru, mér finnst það alltaf mjög skemmtilega að taka 36-18 sko. Það er alltaf meira svona alveg mót og svo svona kött og þetta er bara mjög flott í það hvernig er að gera þetta núna, emskips Flott, gangi yfir Takk